api erupsi siang ini. Lokasi di Negeri Kayangan, Ketut. Tuh. Metu sik, kalem wae, siji rasa banter-banter. Pret, dhisik wae, Pret. Langsung gue langsung. Babatan udan pasir lur. Ya Allah, kakut gitu lagi. Ngori tenan nek kuwi. Terpantau tekan Ngori. Ke jam 12, guys. Belum Akbar, astagfirullahaladzim. Hujan abu daerah Dukun dan sekitarnya. Gunungnya merempul, gunungnya merempul tekan isor kalau. Wah. Ngapur kok lah. Ngapur ulan. Biar ya. Dia masuk terus ya? Hah? Dia masuk terus ya?
Muga paring aman kabeh ya Allah Gusti. Niki Merapi bagian Geningan niki pun peteng dedet saya semogaken. Ya Allah, ini jam 1 ya Allah. Ya Allah, jam 1 awan. Terpantau langsung koyo jam 8 bengi lur. Langsung peteng dedet. Jombong Paten, Kecamatan Dukun.